nokphang habubagra bosong horoi hanok posilangkha hani lukurok habubagra ni posabutei nukhaya jorani simi hani lukurok no samutei tuidulakha hani lukurok ni birmano samutongei tipra hani laibu masna langkha bubagra bosongni okukumna tapu tuidongkho habubagra podir kishur mani kote korma Tripura hasini Tripura sarok paithangni omthai thui kalanma thayono norjage chatok pitok khlajage phagya salkolok rongoi tong kosong Tripura sarni paithangni thangi ajima thayo bad hapang BSF rongni bagai firing range khayani bagai salkolok rongno phangthonja abni bagai thaichong kha salgra bai hangkor eba North Tripura hangkoni Kanchanpur Monu Sholengta Dosomoni Para Chondirpur edisi village bad hapangni okok chamano kisapono koshwinai malia o amjani borok rongno khoboi hasini Tripura satai mubakra podir kishur mani kote burma bathani lukurok birmano mane tongkhuru jora thadina samo pasakha habubakra podir kishur mani kote burma oba hakeno 3 August talni sini salmari srang salo BSF firing range khayan naimano kebengai khadumane lahar hi boto khlaijaka mubakra podir kishur mani kote burma ne tuduma bai o amjani te hasini lukurok asak simia lahar hi boto khlaimani bishingtei amjani AGM ni thanipo deputation rizakha Tinin on lahari himbo toktai depression rumongo mungsha thangkrung thungni pali sijak krei Tripura sarok thancha khlai bathangni tongthai ajithai sekjamono tei khorang tisa lakya bubagra bai baksha